نروح لمؤتمر مستر كولر بعد المباراة ونشوف قال ايه بقى المرة دي في المؤتمر. الماتش كان صعب جدا فعلا، وزي ما هي قالت، وكان مديما عمل لنا مشاكل بالذات في الشوط الاولاني. الشوط الاولاني كنا مفتقدين الريتم شويه بتاعنا، وكان عندنا بعض المشاكل في الشوط الاولاني. الشوط الثاني تدرجنا الموقف وبقى شكلنا احسن، لكن في المجمل مديما كان فريق طبعا كويس، فريق قوي. احنا كان حظنا كويس في الجول اللي احنا جبناه، ان احنا جبنا جول رائع جدا بضغط حلو جدا بشكله، وحاجات كتير احنا متدربين عليها اتعملت في الجول ده. هم جالهم فرص، احنا كمان كان عندنا فرص، لكن هم كانوا ممكن يساووا المباراه في الفرص اللي خلقوها. لكن هي الماتشات دي بتبقى كده، بتبقى فيها صعوبه بسبب الجو، بسبب ارضيه الملعب، بسبب الاجواء، فبيبقى في صعوبه. كان في صعوبه لينا ان احنا نلعب الكوره بتاعتنا على ارض الملعب دي، لان ارض الملعب كانت صعبه جدا، النجيله عاليه جدا، واحنا الكوره بتاعتنا دايما بتبقى على الارض وبتكون فيها كوره جماليه على الارض وبساط كتير. ده ما كانش بيتحقق النهارده بسبب ارضيه الملعب. ففي الاخر كانت الروح القتاليه، رغبتنا في الفوز كانت من قبل المباراه قويه جدا. احنا مصرين من قبل ما نيجي، احنا جايين هنا عشان ناخد 3 نقط، وقدرنا ان احنا نحقق ده الحمد لله. No microphone. No, please go ahead. Good evening. Coach, congratulations. Please, my name is Amachi. I represent Sports World Ghana. I want to know your secret producing very good goalkeepers. I've seen El Shanawi, the two Shanawis, and this young man, Ufa Shubaya. What's your secret? That's like, I understand this. He was able to support you, Shinawi, und wir haben jetzt dann der junge Mann Schwert, der auch so gut aussieht. Was geht denn? Ja, das ist auch wichtig, dass man, hinter der Nummer 1, was Shinawi ist und der jetzt mit seiner Schulterverletzung nicht spielen kann, dass man gute Torhüter hat und dass die gut ausgebildet sind. Und das ist unser Torhüter-Trainer Michel Janacone, der das sehr gut macht mit den Jungen. Und ja, Schubier hat jetzt auch schon ja, 1,5 Jahr mit uns mittrainiert, ist sehr, sehr positiv, er ist sehr reaktionsschnell und zeigt das eigentlich in jedem Training. Und das ist dann das Ergebnis, wenn er dann so ein gutes Spiel machen kann. Wir sind froh, dass er diese Leistung bringen kann und hoffen, dass er weiterhin gute Spiele zeigt. It's very important for us and for a big, big team like Lali to have good goalies, our goalkeepers on the bench. The secret is naturally, of course, then good training, and we have a good goalkeeper trainer, Mr. Michel Janacone. He is working hard with our goalkeepers. He worked hard with Shinawi, and after his injury in the shoulder, we have Shubir. Our young goalkeeper, he's training with us for 1.5 years now. He's training hard, he's very positive, he is training hard, he has a quick reaction. And what you see today, have seen today, is a result of long training and hard training for 1.5 years. And that's why we have full confidence on him, and we are sure that he will, we are happy that he showed his quality on the pitch today. هو كان بيسأل على السر في انه دايما معاه حراس كويسين، كان عنده الشناوي ودلوقتي معاه شوبير الشاب الصغير. فهو بيقول احنا مهم جدا في نادي كبير زي النادي الاهلي يبقى عندك حراس كويسين، سواء الحارس الاساسي او الحراس اللي قاعده على الدكه تبقى مجهز كل الحراس. السر التدريب الكويس، معانا مدرب حراس كويس جدا ميشيل ياناكونا اللي بيدرب الحراس كويس جدا، بيبذل معاهم مجهود كبير طول الفتره الاخيره. بيبذل مجهود مش بس مع الحارس الاساسي، لكن كمان مع الولاد الصغيرين، مع كل الحراس اللي معانا. شوبير بقى له سنه ونص معانا بيتمرن بشكل جاد جدا، انسان ايجابي جدا، لاعب كره فعله سريع جدا، بيبذل مجهود غير عادي في التمرين. النتيجه اللي انتم شفتوها النهارده دي نتيجه تمرين سنه ونص وتعب سنه ونص. احنا مبسوطين جدا ليه ان هو قدر يبين جزء من امكانياته، لكن لسه قدامه كتير، واحنا ان شاء الله سعداء ان احنا عندنا حراس كويسين، وان احنا لسه عايزين نطور حراسنا اكتر من عندنا مجال ان احنا دايما حراس بتبقى احسن مستوى. اوكي، جو فور. My name is Richard Ajambo. I'm my friend. Coach, will you accept the fact that your current team
is not that flamboyant Nadi Ari team that we know, that they dominate games, win convincingly. It seems this is not the Ari we know. Are you sure your team can challenge for the title this season? Klare Ergebnisse erzielt, das ist das eine, was wir kennen, glauben Sie dann, dass die ganze Mannschaft in diesem Gruppe dann wiederholen kann? Ja, sicher, klar, es ist natürlich schwierig. Wir haben jetzt das zweite Spiel nach der Nationalmannschaftspause, wo wir also den zweiten Ernstkampf, den wir dann miteinander spielen, und es braucht halt einfach auch Rhythmus. Und die Spiele, die bei der Nationalmannschaft waren, die Spiele, die hier waren, das ist oder mit uns trainiert haben, das ist natürlich ein anderer Rhythmus. Und wir brauchen wieder einen höheren Rhythmus, und den kriegt man aber eigentlich nur mit den Spielen. Und das war heute, war das ein wichtiges Spiel für uns, für die Spieler auch zu spüren oder zu merken, dass sie 100% geben müssen und dass sie auch über diese Grenze gehen können, wenn sie bereit sind dazu. Und das haben sie heute gezeigt, und wir haben gewonnen. Und es ist auch im letzten Jahr war das auch so, dass wir nicht jedes Spiel so dominiert haben, aber schlussendlich trotzdem das Spiel gewonnen haben. Und das ist also den zweiten Ernstkampf, den wir da miteinander spielen. Und es braucht halt einfach auch Rhythmus. Und die Spiele, die bei der Nationalmannschaft waren, die Spiele, die hier waren, das ist oder mit uns trainiert haben, das ist natürlich ein anderer Rhythmus. Und wir brauchen wieder einen höheren Rhythmus, und den kriegt man aber eigentlich nur mit den Spielen. Und das war heute, war das ein wichtiges Spiel für uns, für die Spieler auch zu spüren oder zu merken, dass sie 100% geben müssen und dass sie auch über diese Grenze gehen können, wenn sie bereit sind dazu. Und das haben sie heute gezeigt, und wir haben gewonnen. Und es ist auch im letzten Jahr war das auch so, dass wir nicht jedes Spiel so dominiert haben, aber schlussendlich trotzdem das Spiel gewonnen haben. Und das ist das Wichtigste. Of course, sure, we are confident and have full confidence of our team that we can go forward in this competition and can hold the title for the second year. The problem is only our rhythm, the rhythm of the team, because of the 50 days break we had, because of the national team and because of African Cup of Nations, we have 50 days off. And this 50 days off is very difficult for the players to get the rhythm. We have then, this is our second game after the 50 days break, and that's why it's very important that the players get the rhythm so that we can come to our rhythm and play better. Last year we, and that is very, today was a very important game for us, that the player knows that they must give 100% so that they can win. They can, must in moments in the game must go over the limit so that he can win, and that he showed this today for us. I'm sure when we go further and do more games, we are going to have our rhythm and play better. And last year, we also didn't win, won every game in the group phase, and we hold the title then at the end, and we can. طبعا نقدر ان شاء الله باذن الله نمشي بعيد في البطوله ونقدر ان شاء الله ان احنا نحقق البطوله. المشكله اللي عندنا هي مشكله الريتم. كان التوقف اللي حصل بسبب المنتخب وبسبب بطوله افريقيا ادى ان احنا قعدنا 50 يوم ما بنلعبش ماتشات رسميه، وده بيفرق كتير جدا مع اي لاعب. 50 يوم كتير جدا، ده تاني ماتش نلعبه رسمي بعد توقف 50 يوم. اللعيبه الدوليه لعبت في ريتم مختلف وخدت اجازات مختلفه، اللعيبه اللي كانت معايا بتتمرن ما كانتش بتشارك في اي ماتشات رسميه. الاختلاف في الريتم بين اللعيبه ده بياخد وقت، عقبال ما اللعيبه تاخد الريتم كلها مع بعض ونبدا ان احنا نمشي لقدام. ان شاء الله باذن الله لما ناخد الريتم ونبدا ان احنا يحصل انسجام هنقدر نمشي احسن، هيبقى شكلنا افضل بكتير. السنه اللي فاتت برضه احنا ما كسبناش كل الماتشات في دوري المجموعات وتاهلنا بصعوبه، رغم كده الحمد لله خدنا البطوله. مش لازم تكسب كل الماتشات عشان تاخد البطوله، لازم تأدي اداء كويس تدي، وده كان مهم جدا النهارده ان اللعيبه تدرك ده، ان انت لازم تدي 100% قدام اي منافس عشان تكسب، وان انت احيانا في بعض الماتشات لازم كمان تعدي حدودك، تعدي الليمت بتاعك عشان تدوس على نفسك عشان تقدر تكسب. واللعيبه عملت ده النهارده، عشان كده انا سعيد بفوز النهارده جدا، وان شاء الله القادم افضل.